No, no. Don't touch it. Okay, sorry. Behave. Don't touch it, ha? What's that? Look at Tita, oh. There, oh. Hello, say hello. Pose ka daw, dali. Pose ka daw. Pose. Ay, pakit daw, dali. Pakit daw doon. Na, pakit ka daw doon kay Tita, oh, Ninang. Paano mag-pose? Up. No. Okay. Stand up. Stand up. Eh, dito ka lang. Stay here. Ano yung kamay yan? Behave. Meron na siya. Don't touch it. Nag-iisip siya. No. Don't touch it. Pag ganyan sila kay Jerry's always ako, sino hinahanay ka niya? No, hintayin mo lang, hahawakan mo. No, balik-balikan. Gusto niya talaga, no? Hindi yan toy. Layo mo yan. Hindi yan toy, Pauline. Nanda kamay mo. Don't touch it, ha? Shh, mabasag. Oy, shh, quiet. Inabangan natin yung Don't pero touch yung mata niya it. nandun saan? Iihew. No, no. Pauline. No. Palapit ng palapit. Ikaw, ha? Hindi yan toy. Hindi yan toy. Pops. Lagot ka, lagot. Lola Polly. Lagot Lola kay Polly, Lola si Polly. Polly, no? Give mo yan kay Mami. Give to kay Mami. O, dun ka lang, dali. Meron sa may pintuan sa likod. Yan, diyan ka lang, ha? Diyan ka lang. Italay. Tingnan mo siya. Diyan ka lang. Don't touch it. Look lang, look. Look. Flower. Hello ka sa flower, hello. Hi. Up. Up. Ay, nako, Pauline. Don't touch it. Oh no. Stay there. Look lang kay tita. Dali. Look mo lang yung flower. Oh. Look mo yung flower. Wow. Say hi. Say hi lang to sa flower tsaka sa mga toys. Yan, oh. Hello. Look mo lang sila. Tingnan mo sila, oh. Yun, oh. Nung color blue. Wow. Look mo lang, ha. Count mo, count. Don't touch it. Don't touch it. Don't touch it. I said don't touch it. Look lang, eh. Bye-bye ka na sa stone. Bye. Dun, bye-bye ka dun. Bye, tita. Yun, kay tita. Bye. Pakit mo na dali sa camera. Pakit daw mo na sa camera. YouTube yan. Pauline, bakit ka sa camera? There, oh. Flying kiss. Pauline. Pauline. There. Flying kiss mo si tita. Thank you. Oh, pose. Pose, Paano paano mag-pose? Paano daw mag-pose? Oh, Adrian, oh. Don't touch it. Pauline. Dali mo siya dito, dali mo siya dito. Kakalokang bata yan. Mag-pose ka na, dali. Yan, taas mo siya dito, dali. Mag-pose siya. Dali, up ka rito, up. Pose ka, pose ha. Pose. Harap kay tita. Doon, kay tita. Hawak ka dito, hawak.
Pose. Paano mag-pose? Hawak dyan. Hawak. Paano yung paa? Oo, sexy daw. Paano sexy? Kung paano sexy? Paano sexy? Kung sexy, ganun. Sexy.